los regidores municipales aquí en Mazatlán, Sinaloa, no han venido a trabajar por el hecho de que está lloviendo. Ya tienen varios días que no han acudido a sus oficinas aquí en la presidencia municipal, y ahorita que la población lo requiere para en estos casos de alguna contingencia, vemos como los ediles han brillado por su ausencia. Ya tienen días que no han venido a laborar, a pesar de que ellos ganan 50,000 pesos mensuales. ¿Qué opina usted, señor cibernauta? Información en Mazatlán, Sinaloa.